Samana. Pa yin ka booni. Ai, to nyɛ ya n ʒi n baɣa ni ŋuni ya an ku yɛn dima fiila an diri ma ʒimi baɣa maa ka a lan booni. Nyama, yuŋ maa yaɣa sayina. Nyama, a pa chɛ ka n nyɛ nyɔna pam Naawuni zuɣu. A bi lan yɛri wumda. Ni daa mi samaara so n-niŋ o amiliya kuna yili ŋɔ maa, pa nyini la m-bala. Yi daa ku kɔhim gba, a daa wumdimi tiri ma. Kam ka yi daa yɛla, a yɛn saɣim ti ma. Amaa pumpɔŋɔ a mi samaara so m-bala, nyini m-bala, ŋuna m-bi lan baŋ. Yaha sayina yuŋ maa. Nyama, ka bɔndali yuŋ. N yɛra mi yuŋ yin di lan yi sambani ni ka a zaɣisi dama puu ka a pa mali maa, puli ka a zali maa. Yuŋ yi paagi nyini saha ku yɛn chaŋmi ha kurugu pinaayi polo ka a yi naan yɛn sula kom. N yiri yuŋ ti sua naan yɛn dulila duu. N chani baanjira yuŋ ti sua paɣibu lee nya ka n yɛla di yiri yuŋ di yiri yuŋ ka a zaɣisi. Sɔha maa ka a neei ma ni a yɛn damdila baanjira ka n yɛla paɣa n suɣili saha chaŋya bee ka lahi ka n saya yaa di yi ka a shini ma ka n ŋmaligi kpe bedroom ni ka a ŋmaligi yi bee ka laa eh? Brarif ka ku zom naawuni ka pa yaa ka a ku yɛn gari ma. Baanjira shiri ku mali nira ka n yɛli ma ni man gbubi li dɔni hali ka biɛɣu ti neei ka n kpe nti damdi. Wula? A ni daa be a paɣisarili maa daa mi yɛn chaŋ baanjira yuun tusuwa ka n kara to baŋ ni talahi n-ʒi a zuɣu ka yɛli ni a di yi ma. Hal a ni daa ku laɣiri ma, man ni ku kpɛna duu ŋɔ ni, a bi yɛn bɔra ni n ku yi n-ku chaŋ baanjira bee duli n-duli m-bo. Ka lahi ku ʒe ŋɔ baanjira ni gbaag a, a ni tooi gbubi li hal ka biɛɣu ti neei. Man ka yɛn niŋ life ka gba ti tiriti nini. No, a malila baanjira zali duu ŋɔ ni. A lan tili ni ninya ta paɣa ka a baŋ. Ŋmɛma ka a a ni tooi ŋmɛma. Waloi! Ŋun ka a yɛn niŋ ku tooi ŋmɛ. Naawuni ni bɔɣi ti ma N bɔhi ŋun Naawuni. A chɛ ŋun Naawuni. Naawuni ni bɔɣi ti ma. A bi sɔri la, a ku nyami ni shia shɛm ka a mali ma ŋmɛra. To lan yim la a yim a ni sa yi yili shɛli maa, n nya ni yɛn niŋ a binshɛɣu. Ɛɛ, ni yi. Waloi! Waloi! Maa yi naa bi yɛri mi. Ɛɛ, n bi yɛri wumda. Yi lan yɛla yɛtɔɣili ka a bi wum buri ka yɛn zaŋ wum. Ɛɛ, a ni bɔra nyin kum ma, a ni bɔra nyin kum ma, Naawuni ni bɔɣi ti ma. Ni bura n-ku be a ni ka a niŋdi maa, ʒi a nya ni yɛn niŋ a binshɛɣu. Naawuni ni bɔɣi ti ma, ka ni yɛn yɛla shɛm. Wula ka bɛ bini bɔbi ba zuliya ni? A life m pun ku bala, a ni daa ku laɣiri ma kaman kana kpe hali baanjira duri a di yi nti duri wula? Man biɛhigu m-bala, man ku be yiŋa. A ni ʒimi hali yuŋ ten ka a su kom ka chaŋ a chandi, n life baa ku tooi yɛli ma. M bɔra niŋ buŋ ni gba. Yang. Wa chana. Baanjira. Ka ka ni nyɛ tɔbisiri la, ka bɛ chaŋ baanjira. Yuma ku pɔri tiŋa ni m-bala, yuma kuriga ayi m-bala. Ka nyin tɔbisiri lana ka ti jɛri ŋɔ, nyin tɔb kuriga ayi m-bala ka a yaɣi chani baanjira. Di zuɣu labimi yiŋa ka zaŋ kuriga chaŋ. A wumya? M bi damdiri baanjira kuraaba ni ka bia nya ma. Yaa bi damdi kuraaba ni n labi ma ti bo zaɣ sabila maa n-dam niŋ ka n ba niŋ ma. Yi ninkurigu ti mali daɣiri maa. Wula ka yɛn zaŋ take away? Wula ka yɛn niŋ yɛrigili? Wula ka yɛn niŋ damdi? Wula ka yɛn niŋ pɔbili gbuni? Yi maŋmaŋ zuɣu ka bɛ pamdi maa, ka man zuɣu. Naawuni ni nam ti maa, ka o naan nyɛ nini ka o yɛn yi o maŋ nya, nini di saɣi ka o yi o maŋ nya. N yaba a ku nya ma maa, mi ka n gbubi maa. Mi ka a gbubi maa, baanjira maa, a ni binshɛɣu dali. Binshɛɣu ka di puuni. Baanjira maa, a duu bala. Ka n duu m-bala, mi n-kpɛm ti damdi ka yina. Ma ka baanjira maa, yiba ma bi niŋ li maa, ma ka duu zuɣu ka bi niŋ li. Bɛ yɛmi ni baanjira ni gbaagi ni ka a kpe nti damdi ka yina. Oo, zuɣu ʒim. M ma ka a nyingoli, m bi bɔri bukpahigu, m bi ku ku chaŋ ŋ-ŋɔ kpaɣibu ka a ku yina ka n chani chani chɛli ma ka n chaŋ ka a zaŋ ni a zaŋ a yɛla tam Di fabili dama ka a wun dabili m-bala ka a mi yiŋ dundɔŋ ni wun dabila. O bi kuli ni yina ka dindi nyabu yɛn tam ka ya yi ninkuri sina ŋɔ yɛltɔɣa. Nyama ninkuri sini bu kpahi doli so doli. Chema zaŋ a yɛla chema a daa fulo ma n daŋa a fulo fu n daŋa a daa fulo n daŋa nyama bu kpahi. Ya ka ninkuri sini ŋɔ maa yɛn to a ku doli di ti yooi bu kpahinim maa n bala ko lala ka bɛ yi ku zaŋ bɛ naŋgban wubilim n yɛli nira n ti niri yɛlli a daa fulo n daŋa la ka di chɛ a. Naa ka yaŋ bɛ o naa misali bɛ o tiɛ maa naba taba silan bi ʒi n tom tɔŋla bia maa ka o guli guugi Samara alaafee ka n bɔla maa misali fun kana yiŋ na ti yɛli ma A yi yirina ti suui ka o wali ma bɛ shɛm. A yɛn dɔni doli din ti su a yirina di duu mali shinshɛɣu. Ma maa mi n ku tooi dulim dulim. Wula ka a ku yiɣisi n dulim dulim duu? Ma da duu n-lahi zali. M bo bini niŋ pili. Man ku tooi daɣiri m-bala. Man ku tooi niŋdi lala. N ku kpe ti shinshɛɣu nti dulim ka so kpɛna ti boli ma daɣiri lana. A ni ni ʒi shɛm ka yiri yɛn ti su maa, di gba ni niŋ eh karinsi lan nya a. Ni di bi simsi ka kurigu pii ŋun nyaaŋa zaaha ka a lan yina dundɔŋ ni hal kom ni a yɛn su kom a ku su di shee dundɔŋ ni ka o goli ma je. Amaa biraari fɔŋ maa ya. Yɛtɔɣa tuma ŋɔ nyɛ bɔ ka a mali ma gindi kɔɣiri tiri niriba? Wai! Ai! Samara! A naɣ kala alaafee ŋɔ. Mani n-nyɛ niriba. Ai mama ka yɛtɔɣa kpe ŋɔ nyɛ bɔ ka o kana ti yɛra? Nyama, man daa kul wummi ti a ba. A ba daa kul yɛli ma, Ʒi kpe, ni ka n ʒiya. A di nyɛmi ti dɔɣiya ka yi be kasi maa. Paɣa, a yi bɔri ni a di a bia daanfaani, a wumdimi ti a yidana. Ka o wali ma je ka ti kana ti yɛli ma, Samara, ka a ti booni ma so? Man ŋun taɣi a puli chira a wee dɔɣi. M ma ka yɛtɔɣa bilifu ŋɔ nyɛ bɔ ka o kana ti yɛra? Ni kuli ti paagi o mi ka o piligu m-bala. Ŋuna a ku chɛra so o ku yɛn taɣimi zali ni ka a duli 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 mi ku nyɛ bo ka a mali ma gindi kɔhiri ginda. A kuli ti niŋ o bo? Oh, Samara, to ŋɔ maa m-pun yɛn wuhi ni kaman a yidana maa, eh? A kuli miri so mi tabili dikpuni pili viɛli maa. M ma bee ŋuna m-mirisi ma dama dulim, dulim pu yuli ma, dulim nyɛ dini. Ka a ni shɛli n-dulim, ka ni bi duuni dulim duu, ka du jilima kaman taa maa gba, ka yiri dundɔŋ ni ti duuni dulim, di taali nyɛ dini. Ka daa ku dunduli maa du shee sambani maa ni. Shee dundɔŋ ni, dulim Ka suri kom dundɔŋ ni bee o zaŋ paɣa kpalim maa. Biraari fo maa ka a saɣi ka o mali lala yɛltɔɣa maa. A ku yɛn chanimi ka so bola ni ŋ-ŋɔ ka so bola duri m-baandira wula? O mi ma. Man nya so bee o Samara. Ai, m ma ka. A puli ŋɔ zuɣu n naan lib a tapaɣa pam ka a ku tam di yɛla. Ɛhɛn. Man yɛla mi, nyin dee ni wum ti a yidana maa, ɛɛn, ka ti di a bihi daanfaani, nyin wum ma. A mi yɛn a ku di a bihi daanfaani, to nyin di wum ti a yidana maa. A daa deela a ba noli hal. Ka ni ka ni dulim dulim bi dundɔŋ ni ka noli wumbu bee yɛltɔɣa shɛli n zaŋ laɣiri pa duu maa ni man kuli. Chɛ ma bɔra yin ka di paagi a liɣiri m bi bɔra n yɛla yin maŋli ka a kum ka tiri ma liɣiri a nya a ni yɛra mi ka a yɛn a ku wum din ti doli nyaŋ nyin ti yɛli ka n wum. A nya ni yi yɛri ka a labisiri ma zilima maa, eh? Shee ti ŋmɛmi ti a daŋ, maa yɛn a wu wumdi li. Ŋɔ, ŋɔ ka a saɣisira, eh? Ŋɔ ka a saɣisira, eh? Maa yɛn ni na na tuli bi yɛri mi wumdi. Naani Naani gbaŋ ŋɔ, eh? Shee ti ka fula ŋɔ, a bi fɔ ŋɔ ni ŋmɛ ti a daŋ. A bɛ ni ni ni. a bi yɛri Paɣa boli nya nyɛ ŋuna vi ku yɛla kam shee nyɛ so yuli ka ya a yi yaagi a noli ka a nyɛ ni yɛn niŋ a binshɛɣu na na ŋuni naanu ba ŋuni maa na ba a tiri bum la man yɛla lan yaagi a noli yɛli ti ka tuma ka a nyɛ ni yɛn niŋ a binshɛɣu paɣa boli ku nyɛ nyɛ kam ka bi ku ya shɛ an ba n yɛ a yɛn a yɛn zaŋ yɛtɔɣa ka ma goli ma goli ma ti ka paɣa boli nyɛ nyɛ Paɣa zama nyɛma paɣa gama nyɛma paɣa ŋuni a gba ni ka ku fɔɣa nyina ŋɔ zaa shɛ a chɛla a a a a niŋdi Yɛtɔɣa viɛnyɛla shɛm. Di yihi ŋa puli ku tooi be ŋɔ ka a yihiri li. Chɛ ka n yihi lala maa yihi ka kpala di puuni. Ni yihi li. Chɛ ka n zo ni zuri so. Chɛ ka n yihi puli maa. Gafara. Gafara. Eh, ŋɔ bala. Mani. Kpɛmna. Amara. Kama wuli zan ka Anko. Ako. Puli dini nyɛ ka a yɛn yɛ ka yɛli. Ni yɛli maa wummi. A ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa zaa ha n wummi. To zaŋmi n suhuni ka n yɛli pa di zuɣu. Wula boli muɣisi. Samata. Bɔmbo laɣiʒibu sambani. Ni daa ka puli ŋɔ maa, m mini yi dani maa zaa daa suhila Naawuni bɔhiri. Zuŋɔ Naawuni tim, ka di yi wula ka a nyee noli ni? N ku nyula o nyee zuɣu. Nyama, ni duɣi bee n-di. Biɛɣuni neegi fiila kani. O ni chaŋ tuma ni ka kuna, o dini kuli nyɛla o kpɛna nti su kom ka dɔni, ka ti ku doya laa hali ka biɛɣu ti lan neei ka o ye. Ti kuli bi diri fiila. Tuma mi lan daa yɛli maa di pa tahi. Di bi tahi, di kpaŋsimi. Kaman ti ku lan balindi o gba ku duhi m bia maa nyee ka di nyɛ taali. Man ni ku nya a yɛn niŋ shɛm m-pa shɛli a ni yɛr o ni asiba wuntaŋ ni ka o bi wumdi maa. A shini ni yuŋ o ku kuna nti a duhi hali o bi di nyin ku shini yi bindɔna shee saha di ti chaŋ saha shɛli ka a neeg o ʒili n-yɛl o a zaŋ doo mini Naawuni zuɣu tuhili taba ka balim o pam ka yɛl o ni a ni tum o taali shɛlikam zaa ni o chɛl a taali paŋa ni a bi lan mi a ni yɛn niŋ shɛm. Naan ku mali yɛtɔɣ shɛli ni a yɛl o m-bala. Pa shɛli a ni yɛl o yɛla, Naawuni ni zani ti nyaaŋa. Naawuni beni. N zaa gba zaa ha bi nahiri lan nyaŋ li yaɣi. A ti su yuŋ kom maa na ŋ-ŋmaa na yaa bi lan chɛ li. Din tooi niŋ ka di nyɛ dini ka a yaa lan piligi ka di be n ya shɛm maa. Di zuɣu din kuli nyɛla dini ka a piligi nyin chɛ li. Nyini Di saɣiya. Ɛɛhi, zanima, nyini n-suri yuŋ ti su kom. Nyini n-chani saha shɛli baanjira. Nyin ŋuna a ku niŋ binshɛɣu din na ne naɣila saha ni ti chaŋ. Di mi malila saha shɛli din yɛn paai ka nyin paɣa ka a tooi kpe shinshɛɣu ni bɛ ti yɛri baanjira. Nyin mi ŋuna di zaa ha a deei li mi. Di zuɣu din kuli nyɛ dina, nyin daŋ niŋdi tuuba pɔi ka yuŋ naan sirigi ka a tim lala sandaani maa. N wumya. Maligi na n wumya yi so kuli. Ɛɛ yi so kuli. Isima. A pala n-ka tima mi? Ɛɛ chama m bi bɔri yɛtɔɣa. Ma munafik maa yɛtɔɣa m-bala. N yɛl a mi din muɣisi ma, ka a yɛli ma din nyɛ shɛm. Di lan yi wula ka a lan kpɛrila a yɛtɔɣa? Tɔ a nya a hali yoli a ni ku nya ti mini ban doli maa zaa nya ka so lan kani Eh, a sani. bɛ di kana. Maa mi ka a ni kɔhiri shɛli man bi Di daara. bi nya man. A pun mi ma ni tum daa, di zuɣu di pala a ya man pun yɛn kamina ka yi. Di zuɣu ku chi ʒiya n-nyam kaman yi miri ka a lee ma ni n cham yi Eh, duu ŋɔ. chama. Chama. Man napɔŋ. Zuŋɔ n-nyɛ man ni a lan kana ŋɔ piligu, zuŋɔ mi n-nyɛ m bahigu. Eh, A yɛla maa ni na kpaŋsi Eh, di chama a bini maa kpaŋsi ma. nyaŋ ya pam. Di nyaŋ ma. Oh. N je munafiki yɛltɔɣa kamina ka n yɛla yɛltɔɣa ka a yɛli din tu shɛm. Di lan yi wula ka a chaŋ ti kpɛri tiŋgbaŋ yɛltɔɣa. To Brarif maa gba yɛla mali suli pam. A ni kuli yɛli ni a yɛn bali ŋɔ, a ni ti ti la munafiki shɛli. Wula ka a yɛn mali paɣa ka kɔhiri o ginda? Bambɔŋɔ zaa ni ti wum li maa di nyooya, di nyooya ka m ma chaŋ ti yɛli o cham bɔra maa bi bala maa. Nyini. Yaa chana. Hmm? Yaa chana. Ya ka n chana. N nyura kom. Nyura m-bala maa. Shinshaɣu bɔ gari kpɛ shinshaɣu maa. Ma mi duli shinshaɣu ni. Mi yila sambani ni ti duli. A ni ku dulim dulim maa, biɛɣu ni di yɛn fihimi. Lihimi time, kuriga ayi m-bala ka a yi sambani ti dulim dulim. Ka bɔ n-niŋda? Kpɛm shinshɛɣu ŋɔ maa ti du. Baa, man ku tooi duli shinshɛɣu ni chɛ ka n yi ni ku duli li ka biɛɣu ni ka so kpina di yɛn ŋmanila a paɣa maa malila daɣiri di yɛn fihimi. Man jɛna n-wumdi duli ŋɔ. M bi bɔri ni a yi sambani kpɛm nimaani ti du. Man yila sambani ni ti duri man ku tooi duri ni ka di shɛm ka so boli ma daɣiri la. Samara. N chɛ maa, paɣa funa duri n bi yuura. Kpɛm kpɛ ŋɔ tutu. Maa fun mi maa ka n bi tumdi shinshaɣu ŋɔ ni di zuɣu ku chɛ ka n yi dama a ku mi ni a yɛli ma m be n duri di puuni. To a mi bɛ yɛn yi? Ya mi bɛ yɛn yi a wumda? Eh? A ku kpi shinshaɣu maa ni to yin gari doli a mi bɛ yɛn yi sambani. Maa bra fi ama noli ka n duli niŋ. Eh? Dama maa jini yi. Ma duli niŋ. Ya ma noli. Ya ka n duli niŋ. A ka hankali mi. A wumda? Aha. Mr. Arif, alaafee ka n kana ŋɔ. N sa zahim la zahimli yuŋ maa. Di sabi niŋ ma nyaɣisim. Zahim maa mi di sa nyɛla zaŋ kpa ti paɣa pula maa polo. Hali ni sa yiɣisi n-lihi saa, di sa nyɛla kurigu pinaayi. Ni ku labi dɔni ka n nimbil pɔbi, lala zahindi maa noo n-sa lan kana. Dinzuɣu amaa mi ma ŋuna, man yi ti nya la shee kaman zula dunia nyaaŋa. Dinzuɣu ka o yi chɛ ka n kana ka m mini a ti nya taba ka ti baŋ ti ni yɛn gbaai li shɛm. Ka pumpɔŋ wula ka ti yɛn niŋ? Yɛlimaŋli, zahindi maa ni sa zahindi maa yɛlimaŋli sa mali dabiɛm pam. Maa mi, yaa mi man ŋuna, man ŋuna man binshɛɣukam. Amaa din chɛ ka m bɔri mi ka pumpɔŋ wula ka ti yɛn gbaai? N shee ti chaŋ m mali kpeen suŋ ti ni chaŋ o sani n-woligi yɛla maa ti ti ni o lihi nya din nyɛ shɛm ka mali li zali ti. Ka nyini mi li, a ni mi din nyɛ shɛm ŋɔ maa, a di chɛ ka m bol a tari ka a lihi li zuɣu di naan ku su. Amaa a nyaya m mi na zaa yi di ku chaŋ di naan su. Lala. Bata kuri voli, bɛ gbirimi ka o ʒiya. Ti ku chaŋ n-nya a nyama ka ti vihi n-nya din nyɛ shɛm, ka m mi na zaaha kana ti baŋ ti ni yɛn tibili shɛm. Hoi! Ka chɛ o ni sa nya ti paai polo maa chaŋ maa di fa paai di mi. To, di pa taali. Ti san, ti san n-deei n-lihiri zuɣu. Maa mi zahindi ni be shɛm maa, din chɛ ka n yab ni n yɛla zahindi maa ni nyɛ shɛm. Man yi zahim zahindi n je ni n yɛri li. Dama yi ni tooi yɛli li ka di ti ŋmanila di bɔri ni bɛ tum. Dinzuɣu ka o chɛ ka ti chaŋ nti paag o. Ti yi paag o, ŋun maŋmaŋ yɛn vihi n-nya di ni nyɛ shɛm ka ti ka ti. Ka daa ku tooi kahigi li ti ma. Kahigibu maa n-ku tooi kahigi li. Lala maa man dii jɛli m biɛhigu puuni. To di pa taali. A ni yɛli shɛm maa n wumya. Dinzuɣu biɛɣuni ti sani daa kpuɣi ni pɔŋ. To di pa taali. Ka di ti chandi maa gba wula ka ti yɛn gbaai? Man mi na yɛn chaŋ. Ami din nya n deei yili maa n dii bi bɔri ni n deei n chandi maa ni la. Don man di naan yuna deei a di ku zaŋ bindirigu maa tahi a mi ya. Di ŋɔri ka taali, di ka taali. Ayi binshɛɣu kam maa ni mali zali. Di ka taali. Bɔ mali jiŋli ti ka ti yi zapaɣa ka n deei m puhi jiŋli maa. Samara, Yɛn chɛmi ka di hali bi chaŋ ti suhi kaɣiligu tim maa. Ya kaɣiligu tim. Puli maa ni yuui shɛm maa ti ku bamdimi. Ya ka n yɛn bɔhi a nya nyaa ka lee puɣi tahi dama a yɛla bi baŋda. N ti bi bɔhi a ka puɣi ka di a tooi di zaɣisi ti. Ka bɔ mi n-nyɛ n yɛla bi baŋda? To laa ka yi ku bo ma vuri dundɔŋ ŋɔ puuni ka yɛn yɛli ka di ŋmanila kaman a ni kana kpe ŋɔ maa n halli n-taɣi bɛ yɛtɔɣ shɛli di mi pala halli kaman m-bala. A ni bɔhi ma shɛm maa, ma di bi tu ni a bɔhi ma lala maa. Di nyɛla a yɛn ku ma mi yaa? A yɛri ma mi. Ɛhɛn, di nyɛla ti shɛli din yɛn ku ma. A chɛri mi ka m baŋ ka di, ka kpi ka di naai. A pa shɛli a mini Biraari yi tɔɣisim ni yi ku ma ni kpi n naai mi yɛn vuɣi dundɔŋ ŋɔ puuni. Ti mi ka a yɛn puɣi ka bɔhiri nir ni ɛɛn, ɛɛn, a mi a ni di a yɛla bi baŋda. Ŋɔ a naan ku ʒi shɛm ŋɔ, a yɛla pa malila nambɔɣu ni nir ku a. Man yɛla pa na man man pa na m-bo nira, a ni ku yuli ma maa na m-bo nira n-nya ma. A ni ku yuli ma maa na m-bo nira n-nya ma. Yaa pahi n suhu m-puɣi ma ha. A ni puɣi nyin puɣi ma, di nyɛla ɛɛn ti shɛli din yɛn sɔŋ ti zaa ha, to nyin puɣi ma. Amaa a yɛn puɣi li yɛn zami yuunda ka a puɣi li ka niŋ to a noli ka n naan nya. ka diri. Dindɔŋ ŋɔ ni bɛ mi yɛn lo ma nia shɛli, ka biɛɣu ku neei ŋ-ŋɔ ni di dini, biɛɣu ni di dini, m mi ni yɛn yɛli ka di ŋmanila Samaara mali halli. A ni kpa Samaara a ni baŋ ni o mali halli. Pahinsuo, di dii lan yɛri pam pam. Ɛɛh, n yurimi ka yɛri maa, man ni yɛri maa di mahi ma mi. Pahinsuo. Lala ka yi ku niŋ, yi ku chɛ ma ka n vuɣi lu m puli ni. Ka chaŋ yɛra n vuhim bi yihi ma, ka puɣisira ka n yɛra. Dɔni ka m mali buɣim ma, n ko n zaŋmi na ti mali. Ɛɛ, ku zaŋ na ti. Dɔni ma. N yaa dɔni ma, dɔni n kuɣu maa zuɣu. Dɔni ma ka n ku zaŋ daangi maa na n-ti niŋ ka ti lee nya ti zaa bamdimi maa. Ɛɛ, ti zaa bamdimi maa. Naawuni beni, Naawuni na bahi ya. Amaa di dee n-niŋ binshɛɣu ka bɔhiri ma ni n yɛla bi baŋda, bo mi n-nyɛ n yɛla bi N yɛla bi baŋdi maa yɛla n-zabi ma hali kɔŋ ma maabu maa. Ah, wula. Yi kpɛrila na, yi bɔhi nyɛvili zuɣu. Kuligu ni n yɛla ni nyɛvili ŋun beni, ka yi bɔhi alaafee zuɣu. Ka m bɔhi kuligu ka o yɛli ma ni n yɛla ni alaafee gba beni. To amaa yɛtɔɣ shɛli din bi neei ti ma baɣibihi ŋɔ ni ka n yɛn bɔhi a nya, yi chanila bɛ muni chandi ni wula paɣa puli n-nyɛ li? Ɛɛn, lala n-nyɛ li. Paɣa puli n-nyɛ li? Ɛɛn, dini n-nyɛ li. Koligu a bi nya. Yɛltɔɣa maa nimmɔhi be di ni. Yi paɣa puli maa o dɔɣim saha yaɣiya ka di chaŋ wula ka o na bi dɔɣi. Kpamba pirinim daa zabi koligu ŋɔ zuɣu ka bi nya ŋun yɛn gbubi li ka bɛ zaŋ ti ma. Koli siɣili n-nyɛ li pa yili koligu, ma yili koligu. A paɣa maa ŋuna jɛndi su paɣa ŋɔ, o dɔɣim saha yaɣiya ka di chaŋ wula ka o na bi dɔɣi? Nimmɔhi be yi bini maa ni. Koligu! Ŋun lan chaŋ ti dɔri maa. Yi suhu tima pam ŋma ʒiri. Ka kuligi ni mi ni yɛliya yaa ni pɔi n na bala. Yi na niŋ wahala pam yi ni gili bɔba ni yaɣa puni nudirigu, nuzaa, wulimpuhili, wulinluhili. Suhu tima ka wula n yubu maa ku niŋ kuligi n-nya pa man yi. Ma yili ba yili din daŋ tooni din chɛ ka ban be nyaaŋa ti baŋ ni bɛ be luɣ shɛli. Puh! Yɛtɔɣa be di ni. Baba, pumpɔŋɔ wula ka ti yɛn niŋ n-nya faako zaŋ kana ti paɣiba ni ti tima maa suhu? Faako koligu bi bɔhiri ma ka n bɔhiri koligu ni faako ni faako n yee yi bɔhi ma m mi zaŋdi mi bɔha dede di jɛnda ka n bɔra n nyo ban daa zali li ka bɛ daa be di zalibu shee. Ban daa kahi yina ka din yɛn kahi kpɛhi ŋɔ bi beni. Niriba mi o yɛlli. Zɔri, niriba mi o yɛlli. Yɛtɔɣa, yi ŋmɛrila taba kuligu ni yɛla maa bi. Ka ni wula ka saa buriya ka yi mi lan buri taba, a mini a paɣa maa saha shɛli kam nyɔnyɔnigu n-nyɛ li. N-yɛhiri taba ka baala. A ni diri wahala shɛli lala ka o gba diri wahala puli maa zuɣu, ka wula ka yi lan yɛhiri taba ka bɔri faako? Yi na n-chaŋ pam, yi na n-da pam, yi na n-kpe kpambi pam. Puli maa mi na bi dɔɣira, di mi saha yaɣiya. Bɛ muni yɛli ku tum. Faako yaa niŋmi ka zali ti yɛlli din niŋda ti tɔɣi m-be luɣ shɛli polo nudirigu nuzaa wulimpuhili wulinluhili gamma. Ti yɛla maa bela bumbɔn ni ka ti be goli piɛligu gɔri di shee. Amina. Di zuɣu di jia shee ka ti yina n-kpe bumbɔni maa nti bɔri shee. Ti mi yɛn kpe bumbɔni maa ni shee ti bola bini din yɛn neei li ka neesim kana ka ti nya ti yubu maa ka faako kana. Suhigu beni. Suhigu maa ka yi yɛn suhi, ka neesim maa neei bumbɔni maa ni, ka ti kpe nti zaŋ faa maa na nti ti m bo, ka koligu sɔŋ ti ka faako kana. Di saha dɔɣim ni kana. Nɔlɔ kuri ʒiɛɣu ka yi yɛn bo, ŋun mi viɛnyɛla n-yi tarila. Nɔlɔ kuri ʒiɛɣu ka o mali gbantusa ka mali zuŋmara. A gbaaya. Nɔlɔ kuri ʒiɛɣu ŋun nyɛ gbantusa ka tom nyɛ zuŋmariŋ zaŋ o suhu suhigu maa ka soli maa neei a yi labina kuligu ni wuhi ti ti yɛn doli shɛli ka faako shɛli a ni yɛli la kana. Kuliya di chɛbisiya maa. Kulimiya di chɛbisiya maa. Ya yi kulima di chɛbisiya maa. Sokam ni ku zo ka chɛ ma, nyin ku tooi zo ka chɛ ba, dama man mini a kpalim la m ma bihi ni tab pumpɔŋɔ. Maa mi ni ni ʒiya shɛm ŋɔ maa, maa pun mi n hali maa ni be shɛm. M bi bɔri binshɛɣu ni ku damma, n suhu yɛn yim na. Naawuni zuɣu ni ku la biɛla suhusaɣiŋgu n-doli li. To nyam lahiʒibisi, a ni na ʒini ŋ-ŋɔ maa gba nyin che ka n lana. Dama man yi daan polo ka a baai na be maa pumpɔŋɔ ŋɔ na. Ayi. Di bahi che a ni. N yɛliya, pumpɔŋɔ yi daan ma polo ka di be. N yi daan ma yaa, n ni lan dɔɣi bee n-di? Ka a kana duu maa, ai, ka a mini doo shiri ku be duu ka o ti yira ka n tiri ka yi ni a nyomi bee paɣa daɣiri ka duu be bumbum ni ŋun ni yuuni ma o suhu ŋoora ni hali ŋun ni yuuni ma kaman maani shiri gba lahi kuri o mi. Yɛlimaŋli puli ŋɔ maa ni di kpi di so ni biɛri. Niŋmi sapalli. Ka maa maa mi, binshɛɣu kam chani ni di saha. Nyin maŋmaŋa lihimi puli maa ni daa na kani ka yi yu tab shɛm. Yoorim maa yi ni yɛn beni hal ni zuŋɔ, a naan zilisi a mini biɛhigu ni. Di zuɣu man ni mali shɛli nyin yɛla yaa, ku pahimi suhi puli ŋun yuli m-bala. Din tooi niŋ ka Naawuni ti yɛn sheegi a ka di taɣi. Din saha bia maa yi lan beni, di lee bemi ka din daa pun be shɛm maa. Amaa nyin ni bɔri ni di ku be ka din daa pun be shɛm maa hal ni na zuŋɔ. Lala maa gba di bi lan shɛli a. Mana kaman pun ku yɛli maa, puli maa m-bala, di zaa ha din taɣi. Ka yi di yɛri lala. Dama ninsal bɔri puli ka suhi Naawuni hali ti zaa mi n-daa bɔri li, ka Naawuni ti ti ti. Ka di ti nyɛla man kpalinla daɣiri duu ŋɔ ni n-nyola a nyee zuɣu, m malila daɣiri a ni yuli maa suhu n-yiɣisiri ma. Dini n-nyɛ doo yili maa, shee nyini n-ku zaŋ suhi li. Doo yuli maa ŋun yuli m-bala. A ku tooi ku be doo yili ka bɔri ni nyini ku di doo maa nyaɣisim hali. To di niŋ kana ti niŋ ka di nyɛla ŋun zuɣu. To so ŋun beni gba nti mali puuni o ni o yi gana tiri kpuɣiri o, a na mi ku wumdi. To di ku niŋdi shɛba lala. Di zuɣu nyin dini ŋɔ maa wumpaɣili n-na bala. Ŋun dee na ku bi yaa ni a kahim a ŋmana yi ŋɔ maa, amaa ŋuna di maa chama kaman mali suhudoo. Nyin gba n-dii lan tahili, nyin ku lan yina, nyin ku lan chaŋ so yiŋa. Suhu maa ka n sani. Suhu maa ni kani ka a na yina maa, di yi ku nyɛ a mini a tab ni ka a gba ku diri fiila nima, a yɛn nyami ka di su. Amaa kɔŋko ni ku ʒi duu maa ŋuna, a suhu tɛhirila tɛhi yoya. A ni bi yirina, ti ku yɛn niŋ a gba ni a nyu poison. A ku ni be duu maa lala, din ka n ni daa lan tiligi ma shɛli, ma lala ka a daa daŋ yɛli, di be a naɣ chaŋ ti yi puli ka ku mi ni puli ni mali hal ti kpi, a mi di yɛn saɣi li dɔɣibu maa. A mi ni ku niŋ nakpaɣa ni naanzuhi n-yihi puli maa, a mi ni yɛn kpimi. Ka puli ŋɔ ka bɛ yihiri ŋɔ. Di zuɣu n niŋ mali n shili ka ti yi, ti yi ku chaŋ chaŋ ha, a pa shɛli a nini kahigi. A ni a na kana ti yɛli ma ŋɔ maa, di na somi Naawuni zuɣu. Amaa puya ni n be lala n-tɛhi ni dɔɣim tariga n-ni bala. Di yɛri ma lala, lala maa a ni mali pua a bi yɛri lala. Puli gba di yi lan je ni a mali li ka fabili ŋɔ ŋɔ maa. Ti yi chaŋ chaŋ lala maa a nini kahigi. Rari. Nice one. Rari, despa. Despa e. Wula. N puhirimi. Dasiba. Dasiba. Bɔɣili shɛm dasiba ka a chana ka a mi na yɛn chaŋ a dini bɛ shɛm dini zalima dasiba zalima. N ku yiɣisina naawuni zuɣu n ni ka paɣa dɔɣiri chira apɔin bia n-nyɛ li chira awɔi paɣa dɔɣiri chira awɔi a yi yuuni paɣa dɔɣira ka n niŋ puli ŋɔ maa di zuŋɔ yuuni di chira anu m-bala ka n na bi dɔɣi li n Duuma Naawuni di nyɛla a yiko n-nyɛ li n-daɣim ma saɣi n imaani tariga. Di mi ni nyɛla salinim tuma m-bala, n Duuma Naawuni, nyin fahim ma bini. N Duuma Naawuni suhuri a mi, di mi nyɛla taali shɛli ka n tuma piri n lahi nam ma maa zuɣu, nyini n-su ma ni tooi birigi saha shɛli kam. A mi nyɛla chɛmpaŋ naa. Di nyɛla n tuma bi taali shɛm din chani n tarigi paŋ ma shee ni alaafee mani din puli maa pam ka di wurim ma n ni taali shɛli ni di tum ka daɣim ni yɛn paai ma la ni di daa yi ku zɔri shee mani alaafee n Duuma Naawuni shee mani alaafee. Biɛla biɛla. Gbaami o biɛla biɛla di ni gbaami. Ma, wula, wula. Kamina ti ku ti ŋɔ maa, o ku su a, a ʒi ni a zaŋ kpɛna. Ti niŋdi lala. Ka yuŋ maa zaa a ni sa bi neeri maa. Ti muuri a chaɣi ti paai duu. Ti niŋdi lala. Naɣila bɛ bɔla loori na ka bɛ zaŋ ma chaŋ ashibiti. Man sɔɣi zaa ka ti mɔra. Sɔɣi zaa ka ti mɔra ka niŋ nya zuɣusa di pala ŋun kpalim puli maa. Niŋ yɔŋ. Jambo loori na. Jambo loori. Haba lee ka ti nya. Ashik maa ka chani. Ka muli ka ba. Ka ta. Ŋuni m-be ŋuni m-be o biɛri sani. A nya o bɔri binshɛɣu ti ma o tu. A sa yɛli ma ti zuɣu suŋ maa. O ma sabila n kɔhi a mi paɣa ku sa dɔɣi a bee? Ai, haba paɣa ku dɔɣi. Ti sa yɛla n ŋɔ a suhupiɛlli maa ni sa yaa maa chɛ ka a sa wum. Ayo, suhupiɛlli maa sa chɛ ka. Naam. So n chaŋla tuma ni. Di zuɣu yi chaŋ ni kari a naba ni. La. To, di ka taali ŋɔ maa. Din tooni ka ti chaŋ gba ka dɔkta maa ti yɛli domi din sa din sa maa alaafee maa bia maa mali alaafee ka ma maa gba mali alaafee. Din tooni ka dɔkta maa kana gba ti deei ti yi o ka yi. Di zuɣu ti yi chaŋ ka ti nya bɛ yi ni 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 nya ka n ni alaafee. Ŋɔ zuɣu suŋ. Ŋɔ chaŋ chaŋ ka di nyɛ binshɛɣu kam. Ti ku doli ha ka gba deei. Kui! Siŋɔya. Na nyo ka o baŋ. Samara, ka bi kuhi ka a ti kuhi shɛm? Brother, ku zaŋ ma bia maa dim ma mi shɛm maa. Wa. A chama n ŋmari ʒiri pam. N ŋmari ʒiri. Biliɛɣu ŋɔ yɛbo ka o nyɛ nyina hali ti dimda. Che zuɣu na nyo N ŋmɛ ŋuni. ka o baŋ. Lim biliɛɣu ŋɔ yɛbo ka o nyɛ nyina hali ti dimda nyɛ. Ai Naawuni zuɣu yɛltɔɣa ka. Ka niŋdi Naawuni zuɣu gba, a bi zɔri Naawuni. Di nyɛla di sheerimi ka yiri yaa, yin tan yɛli ma kaman ti ka a fa nim ka bi niŋ dama ma bi baŋ a yɛla maa, biliɛɣu yɛpo ka o nyɛ nyina ti A ka biɣili zuɣu naa zaŋ o naŋgbani maa kpaai ka a nya ŋun yɛn ti ma shɛm. Bɔi sheeri ka yira. Bɛ yɛri a nimmoo yɛltɔɣa ka a mali ma diɛma. Ai. A bini ŋɔ maa Naawuni zuɣu vihigu be di ni. Biliɛɣu ŋɔ yɛpo ka o nyɛ lihi ma, ya o nyɛ nyina hali ti dimda. Diɛma mi kuma nyɛ nyina. A chaŋmi ka n ti ma m bia daa. Ai bia dim ma ka yɛn Ya po ka o nyɛ nyina ti dimda, a bi zɔri Naawuni. A yɛli ka sambani ni niŋ wum bin paai sɔɣu. Di yi nyɛla a dɔŋ gba ka o tim a gba, n na yɛli a zahindi zahindi, balle a ti ʒim ko mɔɣu ni. Akai. Wula ka bia bee n-tim ma ka yɛn tim yaa maa ni yaa. Samara alaafee? Sabata. Ka m ma be wula? Alaafee. Lahiʒibu shɛli n-niŋ ŋɔ yaa Sabata. N ni dɔɣi n bia maa hali ni zuɣu. Binshɛŋa n-niŋdi ma, di mi ni pa nyini ka m bia mali shɛli maa. Yuŋ yaa ni daa n-doya. Di naan yi niŋ ma mi kaman bia maa dumi ʒi n nyɔɣu zuɣu. Di mi yi niŋ ma mi kaman zaɣim ni. Lala m mi ni nyuri n gom ni, di naan ku Zaɣili maa puuni o kuli nyɛla zaɣ laa ŋ-ŋɔ ka naan ku be ŋ-ŋɔ n na bi yuundi gbaari o laasabu m mi ni yirigi ni ka yuli bia o yɛn domi gbihira to zaniya ka di ku bia ŋɔ ka n ku zaŋ bihili n-niŋ o laɣishigu daa ku kurimi kaman kpaɣu kpɛma nti ku ʒini kpe ʒishee laa maa. N zaŋ bihili n-niŋ o gbaami dim. Samara taɣi fiila bia lɛɣigu nyina ka o noli ni. Tuma din mali dabiɛm maa. Oi. Bia bɔri ni n yihina ka a nya. Oi aba ayi. Ihi ku nyɛma o ku bɔri ni a yuli. Chɛla ka a du a yɛla a du lan bɛ a bi yuli. Maa mi o man bi bɔŋ o yɛla soli ni yuri o ŋmani ma bi diɛmda. Yɛltɔɣa ŋɔ ni mali ka tɛma. Di lan niŋdi nimmɔhi pam. Dama n ku zaŋ li mi fo, di mi ni chani shɛm maa yuŋ m bi vuhiri luri m puli ni. Chaɣ ti yihili ninkura ni, ka kpamba lihiri zuɣu ka yɛltɔɣa doo m-bala. Ka ti zaŋ li wuhi kpamba. Dama a ni yɛn ni o dima, a ni tɔɣisiri shɛm hal ti yɛn ni o dima. Dima ŋɔ maa, man na ʒin wum li. Maa mi ni yuli nyina ka o noli ni. Ka ni zuŋɔ daliri maa mi na dola di zuɣu di chɛ bɛ ni kuhira a mi ni kɔɣisira ni kpuɣi ka o ti yɛn gbaagi m bihi n suhu ku ŋoomi. Yɛtɔɣa maa shee nyini ka n ku zaŋdi mali shɛli dama n duulan maa suhu gala bia maa hali di zuɣu o daa dim ma daɣu shɛli kaman yuli o daa lan laba ma ka n gba lahi kali ni iin. Yin yɛri n kpɛma bee bɔŋɔ? Ka naan yɛli ka lari kuma gba zaa. Dama na ʒi wum ka bɛ ni di lɛɣu dim ma. Ka di mali dabiɛm maa. Chɛɣu ti yihili ninkura. Ka yɛtɔɣa bini n-yɛn bala. Arifo, jiŋlan be wula? Naa, dihira zuɣu. To. M ba pira, n tuma ni nim maa n timdi maa kana. Di mi ni paai shɛm maa, di ku ʒila napɔŋ wuhibu ti ni ku ʒi saha shɛli maa. Zuɣu ni ku kuni o gba n ku tooi beni bɛ ashee n ku yiɣisila zuŋ zuɣu ka yi to bɛ ni kana ti taai tibi ka naan yi kɔŋ kɔɣili tiŋ maa. A tuma nim n timda Ankara. Eh, Arifo. Labrata, yɛlimaŋli. Eh, a chandi maa n suhu bi gbaali. Din chɛ ka n yɛli ni n suhu bi yu a chandi ŋɔ maa, a mi ka a yi ŋɔ ni paɣaba noli m-be di ni, a ko n-nyɛ doo. Ka a lee yɛn chaŋ maa ka chɛ ba gbibili ŋuna. M ba pira, ma di zuɣu ka n kana ti maani a saawara maa. Yi chaŋ ka chɛ ba, a ku yuundi ba sɔŋ ma. Ka yuli ŋuna. N ku tooi bi yuuni ba sɔŋda, di yuuni ba sɔŋda. To amaa yuŋ n ku tooi be ni. Yɛl shɛli ka a ti paai ba yuŋ dundɔŋ maa ni, wula ka bɛ yɛn niŋ? Domin man ku tooi yiɣisi n yili ŋɔ ni n kana ti gbi a yiŋa. To din chɛ ka n yɛli nachɛndi maa n suhu bi yuli ba. M ba pala di mi ni be shɛm maa n ku tooi pihigi chandi maa m mi ku tooi yaba ni n ku tooi chaŋ. Di zuɣu di pa nyini sɔŋ ma n kaniya ni n niŋdi shɛli. Yɛtɔɣ shɛli din beni ni ni tooi sɔŋ a shɛm nyɛla a yi kuli din chɛ ka a yiŋnim maa zaa kuna n-yili ŋɔ, ka a chaŋ a chandi di yi ti nyɛla a kulimina ka bɛ naan yi lan labina. Di mi naɣ pala lala ka a chɛ chandi maa. Bapa n yɛli ma ŋɔ ni chaŋ ti deei nasara ka lee chɛ ka bɛ ka dama n bi baŋ n ku tooi yɛli ni bɛ ka bɛ bi kana kpɛŋɔ na n chani maa ku tooi chaŋ n zo ni suhu soya ka lee labi Di be yili ŋɔ ŋuna din mali ma suhudu. To, n wumya. Naawuni sɔŋ. Ya chɛli bihi maa ni dee bɛ ka ti kpuɣili. To, a kuli a ni pɔhim ma yaa. Paɣa ŋɔ yɛltɔɣa, a yi shiri ku yɛn yi ŋ-ŋɔ ka chɛ paɣa kpɛm ŋɔ bihi ni bɛ ti niŋ bɛ maŋ wula? Ai! Mulaika! Eh? Ka ŋuni ti bɔri na la?